Канмалли кунсенче вӗҫтернӗ ҫил-тӑман чылай тытӑма чӑрмав кӳчӗ. Хулара пурӑнакансем, сӑмахран, пысӑк лавккасенче хӑш-пӗр апат-ҫимӗҫ питӗ сахал пулнине те, пушшех те ҫуккине те сиснӗ. Ҫапах та влаҫра тӑрӑшакансем ҫынсене лӑпкӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Сентресем ҫак кунсенчех тулмалла. Пысӑк лавккасенче йогурт тавраш, аш-какай, пахча ҫимӗҫ ҫукпа пӗрех. Йывӑр тиевлӗ машинӑсем тавара юнашарти регионсенче валеҫекен вырӑнсенчен тиеҫҫӗ. Анчах иртнӗ кунсенче вӗсене ҫӳреме чарнипе тавар кирлӗ тӗле ҫитеймен. Магазинсенче чи кирлӗ таварсем пур. Вырӑнти производство продукцине, сӗт, ҫӑкӑр, кӗрпе ҫителӗклӗ таран тӑратнӑ. Республикӑри халӑха пӗр чӑрмавсӑр тивӗҫтерес тӗллевпе коммуналлӑ службӑсем тата вырӑнти тытӑмлӑх органӗсем пӗрле ӗҫлеҫҫӗ, апат-ҫимӗҫ таварӗсен магазинӗсем патне илсе каякан ҫулсене оперативлӑ тасатма мерӑсем йышӑнаҫҫӗ. Пӑшӑрханма пӗр сӑлтав та ҫук. Хамӑр республикӑра туса кӑларакан чи кирлӗ апат-ҫимӗҫсем ҫителӗклӗ. Лавккара вӗсем пур. Ыттисем те ҫулсене тасатнӑ май килсе пыраҫҫӗ.